Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны ихацыркуп аԥсуа бызшәа амчыбжь. Аҵаҩцәа ирылаҳәан жьҭаара 18 инаркны хәымш инеиԥынкыланы ашкол аҿы ахатәы бызшәа иазкны аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкаахо. Ашәахьаҽны, арҵаҩцәа рыцны ашкол хәыҷқәа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа Дырмит Гәлиеи Баграт Шьынқәбеи рбаҟақәа рымҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Амчыбжь аҩбатәи амш азы ашкол аҵаҩцәа рыбжьара исахьаркны ажәеинраала аԥхьаразы аицлабра мҩаԥган. Аԥсуа бызшәа, изахьӡуи Аԥсынра? Аԥсуа даԥсуан дҟазҵаз бызшәоуп. Иара ада даԥсуан дҟалом зегь акоуп. Ԥсышәак улымҳаҿ, имган, ҳаӷеиҭа, хаарак ихылом адунеи ахаҭа. Иссируп Аԥсны, ишоуп уамашәа, игоит ас абраҟа аԥсуа ибызшәа. Сара саԥсыуоуп, стәыла хәыҷала сыҽхоит. Сара бызшәала сырзааигәоуп, срашьоуп аедыгьқәа, ачеркесқәа ҳәа. Сара срашьоуп ажәлар зегь адунеи аҿы инҳауа. Исахьаркны ажәеинраала аԥхьараҿы аицлабра иалахәыз дреиуоуп ажәбатәи акласс аҵаҩы Адица Џьынџьалԥҳа. Лара даԥхьеит Гәымф Ламиа иажәеинраала «Сыԥсадгьыл Аԥсны». Аҭыԥҳа илдыруа абызшәа ԥсыҽзаргьы дацәыԥхамшьакәа илҳәоит, насгьы дарбанзаалак ихатәы бызшәа адырра ихәҭоуп ҳәа лыԥхьаӡоит. Аԥсуа бызшәа аҵара усҟакгьы исцәыуадаҩӡам. Аҩнаҭаҿы абызшәа шәҳәома шәара? Ааи, аҩнаҭаҿы зегьы аԥсуа бызшәала ҳцәажәоит, ҳаԥсуоуп зегьы. Бара бҭоуп аурыс школ, аԥсуа бызшәа адырра быхәҭоума? Ааи, сара сгәы иаанагоит Аԥсны инхо зегьы ауаа ирдырыроуп аԥсуа бызшәа. Абызшәа амчыбжь иҭагӡаны аҵаҩцәа ирылаҳәаз аицлабра иалахәын аԥшьбатәи инаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа аҵаҩцәа. Урҭ рықәгылара ахәшьара азҭоз аӡбаҩцәа хшыҩзышьҭра арҭон исахьаркны ажәеинраала аԥхьара адагьы абызшәа ззымдыруа аҵаҩцәа, уи ала ацәажәараҿы иаадырԥшуа агәацԥыҳәара. Абызшәа аилкаарада, ишьаҭаркуа адыррақәа рыҭарадагьы, ҳаԥсуа литература аҭоурых, излаҳалшо ала гәыбылра адҳаркуеит ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәеи ҳпоетцәеи рырҿиарақәа ирыдҳаԥхьалоит. Иахьатәи ҳконкурс аҿыгьы хықәкыс иҳамаз ҳаԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа иреиӷьу, абызшәеи аԥсадгьыли ирызку аҵаҩцәа ирыдгаланы, убырҭ ишахәҭоу еиԥш рарԥхьара. Еилкаауп ахәыҷқәа зегьы рылшарақәа шеиԥшым, аха ҳара хықәкыс иҳамаз милаҭ еилых ҟамҵакәа, агәаҳәара змаз зегьы ралархәра ауп. Ишдыру еиԥш, Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ урыс школуп. Егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәа реиԥш ара иҭоуп аԥсуаагьы, аха иҳәатәуп абызшәа адырра аҩаӡара шаҳаракым. Ус шакәугьы, аԥсшәа дзырҵо арҵаҩцәа ирылшо зегь ҟарҵоит аҵаҩцәа уи ала ицәажәаларц. Иара ашкол зегьы иааидкыланы 70% аԥсуаа роуп иҭоу. Нас аерманцәа, нас аурысқәа, нас егьырҭ анациақәа. Аха иазгәасҭар сҭахуп убарҭ аԥсуаа рхәыҷқәа абра иҭоу шамахамзар абызшәа бзиаӡаны издыруа ыҟаӡам, имаҷуп зынӡа. Ашәҟәқәа шьақәыргыланы иҳарҭеит, апрограмма еиқәшәоуп, убарҭ рыла иахьынӡаҳалшо, арҵаҩцәа 10-ҩык ҳахьыҟоу, ҳажәа еибыҭаны, иаҳҳәо акоуп, иаҳуа акоуп, ҳаицхырааны иахьынӡаҳалшо идҳарҵоит ҳәа ҳаҿуп. Аԥсуа бызшәа амчыбжь хыркәшахоит жьҭаара 22 рзы. Усҟан ирылаҳәахоит исахьаркны ажәеинраала аԥхьараҿы аицлабра алҵшәақәа. Алина Кәартаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.